Termasuk ureuëng nyang mulia di sisi Allah, lahé laju manfaat keu ureuëng laén, walau manfaatnya kecil. Walau buet manfaat. Gobnyan kon ureuëng kaya, ureuëng gasien. Tetapi óh watée na khauri bak gob, karena hana mampu geusumbang lagée gob, geusumbang keukuatan, geusumbang teunaga, na manfaat keu gob. Hana rôh gobnyan lam bangunan masjid karena gobnyan kon ureuëng kaya. Tetapi karab tiep uroe geujak bantu toh, peue-peue nyang jeuet geuh. Han geubi ikat bata, geubeuet-beuet bata keudroe geuh. Pokok jih na manfaat, bernilai kepada ureuëng laén, walau itu kecil. Nyan cukup mulia di sisi Allah. Hana peureulée rayeuk-rayeuk, hana peureulée rayeuk-rayeuk, bacut-bacut, bacut-bacut mantong. Ya, ni kan. Terserah apapun manfaatnya. Yang ketiga, tanda-tanda orang yang sangat mulia di sisi Allah, ayyakunan nasu min syurrihi amanina. Bahwa adalah manusia daripada keburukannya itu terjaga iman ia. Artinya, hana buet gobnyan nyang membawaki brok ateueh gob. Aman ureuëng laén daripada keburukannya. Hana geupeugah keu gob. Hana geucok ata gob, hana geupeungeut ata gob. Ya, ni, walau gobnyan sering kadang-kadang keunong peungeut, tapi hana geupeungeut-peungeut gob. Ya, nyan cukup mulia geutanyoe, Teungku. Hana sulet di gobnyan, walaupun ureuëng sering meusulet ngon gobnyan. Na cara, Teungku, supaya geutanyoe bék le that sulet, bék le that peugah haba. Sabab asai ka le haba, Teungku, nyang sijingkai jeuet keu sihah. Nyan lam sihah nyan na cok laba lom. Bék le that peugah haba. Makanya, peugah haba broh putôh boh yée hana hareuem, tapi manfaat tan. Peugah haba bangai kan? Nyang leubeh gét bék. Yang keempat, tanda orang mulia, ayyakuna amma fi aidin nas aisan, bahwa ia daripada ma yang ada pada tangan manusia, dia itu aisan, tidak merasa iri. Peue nyang na bak gob hana iri gobnyan. Kalon keukayaan gob seunang, alhamdulillah. Ngon gara-gara gobnyan kaya, ka bagaih le meuseujid, ka le santunan keu aneuk yatim gampông. Hana murok ngon gob kaya. Ladôm murok ureuëng nyang ka ibloe lom Vario saboh teuk, nyan pane péng hana that jeulaih nyan. Mandum hana that jeulaih tagob. Pane jeuet meunan di jih. Nyan akai-akai model lagée nyan akai ceurapée, Teungku, nyan han jeuet na gét nyan. Akai ceurapée, ceurapée lagée nyan jih. Asai kai kalon manok, ka manok saboh teuk, nyang awai gohlom habéh kupajoh. Ya, tu. Akai ceurapée kan. Hana gét nyan. Jadi hana iri. Peue ta iri keu gob, Teungku? Ka hana faedah pih kan? Hana faedah, hana manfaat, Teungku. Hana manfaat. Ya. Yang kelima, ayyakuna lil mauti musta'idan, bahwa ada ia untuk kematian senantiasa siap sedia. Ya, ni kata, kapan pun mati, siap. Karena sembahyang wajib ka abéh qadha walaupun pernah tinggai. Puasa wajib ka abéh qadha walaupun pernah tinggai. Bahagian harta ka lheueh geuwakaf walaupun sedikit tidaknya. Mandum-mandum pane meugeujak wakaf, geukeubah keu aneuk peurumoh bacut. Ya, yak beuet sabe na gobnyan tiep malam. Ka hana malam laén, malam Hamèh, pokok jih na geuh lé siat. Ya, pokok jih ka roh geuh lam jamaah pih na. Nyan alhamdulillah, berarti ka siap sedia menghadapi, ka siap nyan. Nyan ka siap. Lam kebaikan walaupun hana melengkapi keseluruhan, tapi na roh geutanyoe dalam. Nyan ka siap. Ya, ni kata. Karena meunoe, Teungku, hana tateupat seunang Allah ateueh buet gét nyang geutanyoe peubuet, hana tateupat. Sakira tateupat tapeubuet nyan sagai. Karena hana tateupat, maka jih tapeubuet. Ya, soe teupeue ngon atra ubeut nyan keuh galak Allah, ka jadeh tamong syeuruga. Maka jih buroh geutanyoe dak lam ubeut that-that pih buroh. Gob jak sama dia, itanyoe pih tajak. Ha. Gob santuni aneuk yatim, itanyoe pih taboh bacut walaupun 25 ribèe, 20 ribèe. Ha, tapeugah anda panitia nyoe, peugah pengumuman dit nyoe keu lagèe gob. Pokok jih boh geutanyoe, seluruh kebaikan beuna geutanyoe di dalam. Ya, ni kata. Kan insya Allah, insya Allah. Ha, nyang keu nyan calon-calon asoe syeuruga nyan keu model lagèe nyan, Teungku. Segala kebaikan senang até, gemar, rindu, meunyoe hana roh gobnyan murok keudroe, pakon hana roh lôn ilèe keunan. Ya, murok geuh. Nyan tanda-tanda ureueng ka siap Maté teungku, ka siap nyan.